bagui tong ini jeng especially o jagao 48 Koromsara Assembly khobjago Longtrai Valley ni jeng kini o jagao uila thanga jeng jijing sorawo abon pore ta o jaga Isan Ruaja para company para ni yang kisa site sawan bai Uman Joy parawo jeng o jaga phai tini chini ri chum charai khonai rok tini oro belai khena tongphoto khatu khajani bising borok nahar laikya ambagi borok bagi bochung khaka hamaya faru ke obo haikino jeng ola koni Agartala o thangkang Nandonnagar rogo abon pore Krishnanagar Bisramganj am haike kabangma borok no bongni je mantui bongni ri chum kanbaya chumbaya barano borok rohorka ko o jagao tini ang te kaisa nukha kombol bo haino 15 ta chini kaisa ani nini imangta ane kaisa trust tongo NGO society ni hoite bo borok kombol bakha tai tini chini o jagao sung kuno na kuno obabe sung o jagao kubni borok bai bo malaikha borok bi bukupti bo sukna ka biskani salrogo kebo brush inani gosio yang cerai runung mane be kebo brush ne kebo saban pai nai ni borok kini kok kesarka ka aba hekeno biskani salrogo bo tunte bo kabangma kami ham sayo thangai sung obo heki samung lainnya chai tu bitongo tabuk sak jora ang 4 botchor kha obo heke khlai tong mani abo sak ni phan bai no khlai tong joja takbo tai chini jotoni hamjak mung bai taklai bisiwo obo heke kabangma ri chum horman bisingo tango puila ni simi khai khai puru chini buku Jaitri Deborma Kornika Deborma obo heke ang jotoni bung tangma bai suya pon ang lo mutu kai sawana nakai chini buku sunalokki chini bai nilima bo juga khairi kha chini ar sapreng parang bo kutui bukhabu kaham binar teburi thumjak tongko ni sawo ka aba heke kabangma chini buku rumi mura sing songrok tai ang jotoni bung sajak ya hampano narokha tabe kuni ang Facebook bo borok ko na hambai rijak nakai baskang ni sallogo bo so aba heke tebo kabangma thai khai sanai ajago okokno sanam sungo baksarok ko negative kok salayo norok katal lime da tam kesam katal ni kok ya men hinga kai hamjak mani bakha kaham bai katal bai yasak lainen abus jotto ni kotor kok sungtini oro thai thangai riwi thonibo obono nukjakha oto muno nukjakha je borok bo bakha kaham bai ni yasagi na haro je yafaro i rohona ro bahanya bakha kaham bai yafari roho ambage sungtini jora je samung khlai to mani abo jotto ni hamari jotto ni hamjak ma halok ma jujabi tongo pidagi tongo abon bagi belekno khasra teke sa nini o samung khaimane no nugui tini sawo no logiri pheka eba tabuk sa jora no tebo rinani nin logio jora rinani tonai ron nang tamuk kok ksanai ang je logiri ne bagi phanthoni tongnai nang belekno khapang ya faru tini ni salo tini an logi ada hiron phaika chini hiron bagina chini nires songra chini abake chini kawa chini tuhin songra ani logi songra phaika an besawo tini logi phaika belekno tongthogu se oba heke chung nok nukung takhu buku jotno logi mani khlai lekhe kai tongthogu sakang salrogo chini takhu roki mura singbo logi rikha chini buku ajago te koyekjon rok logi kha ang bung butuman sudiang abo kai baskang ni salo je oba heke logi na musumnai rok norok no bang hambaya faro tai kubui kok jeta tabuk sa jora baksa positive no kabang ma saw 98% positive negative ek bujo sawo tia borok ne thaneu bang kok no kosa na musumu je norok negative kok samani selai mungsa tei norok ni nobgana buniwo norok bui ko samri mano saje ek norok katal pairi tobo nahanai borok ni bukhaw norok moila tapna akok kosa na musumnai tai tabuk sak jora kabang ma borok no anerori na faidi anor botonggu ani borok je khak hambai sahorman no ang hambai ya faro tai tabuk sak jora ani bai thangni rang bai ang nije no drive khayo ang nije no thok dawi guri ui tini Bisramganj hoite sarati o je jaga phaidi na ar thangi na hawi tongo ani bo khoros le tongo haya diba ani khoros ang taklai kubui kok jeta an nijini nangmani ri chum paigra ya ui aboni khoros bai ang thok dawi tiri thumui tongo angkai baskang ni sal abo jorawo tak sak jorawo takuk rojoni Tripura nei bobo thok danani help khaika 1000 টাকা আমসুকনো কিন্তু 1000 ঠক বাং সারা ত্রিপুরা গুরি মানিয়া আবা হাইকে নরক যদি ন কেবো নরক বসুবাসুনি ও আন্দিনানি মুসুঙ্গো নরক লগিনানি মুসুঙ্গো খাই নরনো খাকা হামবাই লামসগো তাই নংনি যে মানসাক জরতি ও সামুঙ্গো নরক লগিনা মুসুং খাই বাইথাং টঙ্গি লগিরি মানো নরক উংকলকতিগো ফান্দিউই লগিরি মানো নরক ন আনি খাকা হামিয়া ফরু যতনো বেলে বেলে হামবাই